czytanie po kasiepsku. My już prześle wsieści nasze zwanci, kasiepści, baso nauczyli ich wymawiać. Myślę, że i dobrze czyta po kasiepsku, a teraz przed nama dzysy na tej liczbie jeszcze cile takich znamków kasiepścich, łechternych wyrd wiedzieć, jak chce sobelno przeczytać tekst po kasiepsku. To jest liczba nasza zesunty. Zapiszemy sobie. I napiszemy sobie wymowa. Ki przechodzi w ci. Gi związek apelściwy przechodzi w dzi. Dali słowa taci jak siedł, dali kląk. Tak zapisujemy, ale nie wymywimy tego ły. I jeszcze jedna cycha wymływa tyś tego samo dzwonku. Jak go realizujemy też na inaczej w języku kasiepścim, jak w języku płelścim. No i możemy zacząć od tej pierwszej cychy. Tacie słowa jak krótki, po kasiepsku bądze. Krótci. Dobrze, bardzo fajno. Krótci. Długi. Bądze. Dłydzi. Dłydzi. O, fajno, to wypowiedza bardzo fajno. Dłydzi. Dobrze. Dalej możemy. Taci słowo. Kiedy? Jak bądze po kasiepsku? Ciede. Ciede. Kiedy? To po kasiepsku bądze ciede. Dalej. Kaszubski. To jak? Kasiepści. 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 Rodny mływa, język kasiepści. Tak możemy powiedzieć. Tak samo bądze polski. Płelści. Płelści. I widzimy, że to ki przechodzi nam w ci, a tyłe było długi, po polsku gi przechodzi w dzi. I tak regla bądze. Jeśli będziemy mieli taci słowa polści, tytery, trzeba je przełożyć na kasiepści i taci będą kunyści. To my powinni zapamiętać. Drego, i to jest tak na dzysy jedna z cych wymływy w kasiepścim języku. Dredzi to tery sobie zrobimy samo dzwonk i. On w języku kasiepścim jest bardziej realizowany, tak podchodzi pod a nie u, tak jak mamy w języku płelścim. I mamy taci przetrywci, przykłady. Ty, je, ty, mieśkum. Taku je wymływa, bardziej pod ty, a nie tu. Je tu mieśkum, leje ty mieśkum. Słowo tyta. Tyta bumków, torebka cukierków, to powiemy Tyta. tyta. Tyta bumków. Dalej, posobny mamy był tu. Był ty. Był ty. Bardziej tak niż był tu. Dalej mamy na przykład cyt. Nie cud, tyłe so zdarzył cud, leno cyt. W Siunowie. Cyt. Abłe wyraz, który so pojawi w piesnie kasiepskiej królewy, lyt. Nie lud, leno lyt. Kasiepści lyt. I na to zwrócę uwagę, jak będziemy wymówić ułedemku. Proszę bardzo, Karolena, przeczytaj może te słowa. Krótki, krótci, długi, dłudzi, kiedy, ciede, Kaszubski. Kaszubski, kasiepści,
Krąg. Tołę stawimy, tyłę. Polski płelści. No i teraz mamy drugą cycha, czyli to Dobrze, i teraz wypowiedz te słowa. Ty, tuta, tyta, był tu, był tu, Był ty, tak, był ty, cud, cyd, cyt. lud, lyd. To lud, to je po polsku, a po kasiepsku gydome lyd. I teraz trzeci bardzo ważny znamka, to je prawie to, czym my gydele tyłe nazy ciątku. I wypiszę tyłe nyprzód cile przetrywków, przykładów. Dali. No, mamy tak. Sied, przesied, mógł, dali. Zlys, często wymówiony rzek, piękno i na przemiar jeszcze na przemiar mógł, nie mamy tego słowa, już je mógł. I widzimy, że tyłe w czasu uśmym w trzeciej sobie liczbie pojedynci, ale chłopścigłe irtu, będziemy zapisywali na końcu to ale nie będziemy wymówione, nie będziemy go wymówieli. I ciasnici, które mają półzwąk przed tym tegłe są tegłe nie wymówi. Tak zostało w 1996 roku ustalone w pisemku Literaci Kasiebizny, że zapisywamy to na końcu, ale nie wymówiamy, bo nie ma go w realizacji tyle, kiedy my gydamy w naszym języku potocznym. My gydamy sied, przesied, mógł, zlys, rzek. Wsiedci te ciasnici, w trzeciej sobie chłopścigłe irtu, w czasu uśmym, bez wymówiamy, bez tego Spróbuj, Karolina, nama to powiedzieć cztery. Sied, przesied, mógł, zlys, rzek. Bardzo fajno, może dopiszemy jeszcze o taci słowo. Krąg. Kląk, bez tego kląk, teraz jest rys. Sied, przesied, mógł, zlys, rzek i kląk. W tych wszystkich wyrazach tego nie wymówiamy. Ono jest zapisane i jeśli ktoś nie wie, te czasem, czy w konkursach rodnym łewe, czy w belnym czytaniem, jeśli ono jest czytane, to jakby na nowo tworzą co insi czysto słowa, nie tak jak to nasi starcy w naszym języku przekazali nam. Bardzo ważne, żeby tego nie używać, żeby tego nie czytać. Tak samo, żeby wymawiać belno to to u1 bardziej w stronę y, no i mamy tyłe miątko wymówione kunyści ci, dzi, płelści, a nie płelści. To są bardzo ważne cechy. Karolina, przeczytamy teraz sobie kasiebę. Spróbuj, łebycimy to jest nasza ostatnia liczba, a tak jak my gydele na pierwszej liczbie, że łebycimy jak to będzie na końcu, myślę, że tyś sobie taki test zrobi, ta że przesle ta nama na maila ela.pryczkowska@wp.pl tyś swoje czytania, sobie umieścimy je na naszej facebookowej stronie.